Reit te, y Brechdan berffeth. A dyn ni wedi gwneud tro hwn, ddo, yn y penwythnos mawr. Ie, mae hwn yn rhywbeth byddwch chi fynd efo chi mewn chydig o ffoil. A mae o Brechdan sy'n gwella bob munud mae o yn y ffoil. A bob tro mae fe'n eich cig hefyd? Ie, na fo. Be dwi'n gwneud? Dwi'n gwneud pickle bach a dwi'n defnyddio cig ffres yma. Cig. Hyfryd. Mae gen i salami, mae gen i parma ham, mae gen i mozzarella, mae gen i caws emmental efo yma. Mae gen ti draws doriad. Bendigedig. Wedyn dwi'n gwneud leia ar sy'n gilydd. Wneud y pickle yn gyntaf. Be dwi'n ddefnyddio ydy garlleg. Garlleg amrwd. Jyst wedi torri fel ar? Ie, jyst i dorri fewn. Yw ddau nionyn pickle. Pawb o'n nionod pickle yn ti. Yn wedi sersio bwyd, da chi'n gwneud Brechdan nionyn pickle. Wrth y modd y gwynt. Ie, nice. Capers di hein. Ti'n licio hein? Na, do. Na. Os da chi'n licio hein, pwydwch chi defnyddio nhw, ond sysiwch fi mae o'n neis pen chi bod peth efo'i gilydd yn te. Hwna fewn, ryw lwyad te, dim bach. Ti'n licio hein? Na. Olives. Na, fi ddim, ond fi'n fodlon trial nhw. Ryw llon llawn o olives, a wedyn dwi'n defnyddio hein, peppers di hein, coch wedi cael i'w piclo. Peth gret am hein, mae bob peth yn yr un un lle yn y siop. Chi'n mynd i siop yn bob peth yn yr un un lle, so yw'ch chi'n ôl na. Hawdd, yfe? A hwnna iawn, ryw lon llaw eto. Di roi beth bynnag ti moyn mewn gyda fe, gallu di? A faint o beth bynnag ti eisiau? Bynnag chi ffansi, chydig o olew o lewid. Ryw joch bach yn te. A joch bach o'r finag gwyn coch ma. A pam y finag gwyn coch? Mae o'n rhoid... Dyna bob peth at ei gilydd. Hyfryd. Mae yna chydig o'r acid yn Ti sy'n gwybod Geth, ti sy'n gwybod. Ie, cymysgu hwn, a mae'r pickle wedi wneud. O, drach ar lliwiau sy'n mewn yna. A mae o'n gred, mae blas bendigedig ar hwn. Os ydych chi'n mynd licio peth ar ben ei hunan efo'i gilydd, mae nhw'n gret. Reit, adeiladu Brechdan, beth sgynnu fi di bara Ffrengig yma, a dwi wedi wneud fel dip bach yn y canol. Wedyn dwi wan yn mynd i roi chydig o caws ma. Caws cyffredin? Emmental ydy hwnna. Emmental? O be bynnag hoffwch chi, dylwch o mewn. Caws coch, caws gratio, digon da. Chydig bach o hwnna. Mozzarella o'r un gwyn ma wedyn, ie? Mozzarella. Chydig bach o parma ham ma. Os gynnu chi ddim parma ham, defnyddiwch ham arferol. Mae fyny chi. Os ydych chi ddim cweit mor posh ag Geth, yma? Ie, posh a fi. Y chef mwyaf posh yn Gymru. O ie. Diolch. Reit, a wedyn y salami dros y top. Mae hwnna bron yn barod. Wedyn beth dwi'n gwneud wan, ydy dwi'n mynd i roi hwn dros fo fel la. Just dollio dros, dim ots os dwi'n mynd dros yr ochr, dim ots. Achos da chi'n mynd i gau hwn mewn yn y ffoil. A sbio ar y lliwiau yma, bendigedig. Chydig bach o pepur dros fo. A dyna fo. Mae hwnna bron yn barod. Bron yn barod. Coleslaw bach sydyn. Dwi wedi gwneud coleslaw yma efo cabachan. Cabachan, ti'n dweud cabachan? Cabachan, o dwi'n... Sef ddeud o, cabachan. Chydig bach o foron, chydig bach o nionod. A i neu hwn yn extra special, dwi'n mynd i roed jalapenos yna fo. Ni wedi droi hwnna. O, hwnna mynd i fod yn tosto. Dwi'n mynd i roed pwdr curry yna fo. Reit. Llwydau bach. A dwi'n mynd i roed pinsiad bach o cayenne yma. Os da chi licio bwyd spicy, i mewn o fo. Troi hwnna mi, please. O, di hwnna mynd i fod yn rhyw space lid nawr, ti'n Geth? Coleslaw space lid. Coleslaw space lid. Mae'n gen ti, diolch. Reit. Adel fo, hwnna barod. Hwnna barod. Hwnna barod? Mewn plat bach, lle mae'n plat i. Mae hwnna. Yn rhoi hwnna fewn o fanna. Mae yna wynt hyfryd ar y gen. A mae hwn yn mynd yn lyflu efo'r Brechdan. Sut ti'n mynd â hwnna i'r penwythnos mawr gyda ti? Rhaid am o'n plastig te. O ie, falle. Mewn bag plastig, neu bag mewn ffoil bach, a rapio fo ti gilydd, na fo? Mae fe'n edrych yn hyfryd, diolch yn fawr i ti unwaith eto am faratoi'r bwyd yma. Fi'n mynd i flasu'r coleslaw, a cofiwch, os liciach chi fynd ati i wneud y Brechdan berffeth, ewch draw yn gwefan ni, 15.co.uk. Joiwch.